Tervist, et meil on siis intrigeeriva pärastlõuna 12. saade eetris ja täna meil külas Olev Reim. Tere tulemast. Tere. Et kõigepealt palju õnne Gibraltari võidu puhul. Aite, raske mäng oli, uskumatult raske. Kuidas oli, vaatasite? Vaatasin ikka, jah. Ja mul on kurb, et poisid ei olnud päris valmis mängima, mis teha. Aga isegi see on üllatav ja väga suur saavutus, et meie Kostja lõi värava, uhke värava peale kahe aastast vaikimist. Mis ta kaks aastat värava? Kaks aastat ei olnud väravat lõinud. Aga see oli karistuslöök oli või? Jah, see oli karistuslöök, aga päris kaugelt kohe, aga see oli, kui te nägite, siis see oli tänu tohutule tuulele, et pall keeras sinna, kuhu oli vaja. Ta mis mõttes, et ma ise ei näinud kahjuks, et mis ta lõi otse karistuslöögist värava? Karistuslöögist otse, jah. Otse. No pall tegi tohutu ringi niimoodi ja lendas kohe värava lati alla. Nurka, ülemise nurka kohe. No, väga uhke värav. Nii et oli äge mäng. Jah, aga ja muidugi meie poistel oli esimese poolel eriti päris palju võimalusi värava lüüa, aga millegi pärast. See ikka mul on väga kurb vaadata, et ikka kõik meeskonnad on meie poistest kiiremad ja eestlased ei ole kiired mängijad. Seda enam, et siis peaks olema väga tehniliselt, nii kui kunagi oskas noortest teha Roman Lubakivi, noortest poistest, kes me olime siis. No see ongi meil tänase saate põhiteema, et lõvid ja see oli ka pealkirjas välja kuulutatud, et mis see fenomen oli, aga alustaks veidi kaugemalt, et kui teie olite noor, et kui vanalt teie hakkasite jalkat mängima ja kes siis olid nii-öelda tegijad maailmas ja Eestis? No ma olin, käisin Rahume algkoolis ja kuskil viiendas klassis minu vanem õde viis mind jalgpallitreenis, sest ta nägi, et ma olin kogu aeg meie kodu kõrval Nõmmel sihitänaval, oli metsaalune, kus vanemad ehitasid nagu väravad ja meie oma poistega, kes lähedast olid, mängisime. Noh, oli tunda nii, et mulle see mäng istub, ma väga tahtsin ja õde viis mind trenni. See oli Tallinnas Spartaki treeningud, kus treeneriks oli Artur Weinberg. Mis aastal see oli? Tema oli tollal Eesti kõige kuulsam treener, minu teada. Nii räägi. Teie sündisite 1935. 35, jah. Mis aastal see siis oli, kui teie treeneriks? 35. Ma olin kuskil 50. aastal, ma lõpetasin selle algkooli. See oli siis tollal 7-klassiline. Ja lõpetasin 50. aastal. Mm-hmm. Ja vaat enne seda siis käisin seal trennis. Aga suve kuudel, tollal oli niisugune komme, lihtsalt oli päris vaene aeg ka, süüa ei olnud ja lapsed saadeti ka tööle, kus nad võisid hakkama saada. Mina käisin Nõmmel lauatehases. Nõmme jaama juures kohe. Muidu minu sünnikodu oli ka seal kohe 50 meetri kaugusel ainult. See Nõmme raute jaam on see hall kivimaa. Ja just. Ja käisin lauatehases ja stabeldasime laudu poistega, noorte poistega. Noh, minu vanused olid puha. Ja siis kaks tükki oli tall, kes andsid lauad kahest otsast minule kätte. Mina võtsin keskelt üleval laua virna otsas vastu. Panin ühtepidi pärast teispidi, laudade stabeldamine. No jah, aga korraga juhtus nii, et komistasin seal ja kukkusin laua unnikusse. Muidugi täitsa oleks nüüd olnud laotud ka all, eks ole, aga nad olid unnikus, igal pidi risti rästi. Ja kukkusin sinna ja muutsin üppeliigese. Et see oli nagu lõpp või? Jah, see oli päris raske, väga viidi kohe haiglasse. Aga kui palju te jõudsite enne seda trenni? Te siis nagu mängisite ainult väga noorena jalgpalli ise. Jalgpalli mängida või? Jah.
no ütleme võib-olla kaks aastat, mitte rohkem. Ja talvel olime Spartaki staadionil, seda nimetati kogu aeg Spartaki staadioniks siis. Ja talvekuudel olime esimese keskkooli võimlus. Aga kus see Spartaki staadion oli? Aga see on nüüd Tõnismäel. Tõnismäel, kus pärast oli jalgpallikool oli varem, meie ajal ütleme nii. Jalgpallikool ja Joosep Katsev, jalgpallitreener, oli seal kooli juhataja. Aga mis palliga te mängisite? Mis sugune see oli? Pallid olid nii kui nad tolle ajal pallid olid. Tuli pumbata alati kõik, aga mängisime ikka ja mitte meeste palliga. Seal olid ikka väiksemad palli ka, kus nad toodega, ma ei tea. Ja ma mõtlen, et milline üldse jalgpallipall peale sõda välja nägi? Kodukohas mängiti igasuguste pallidega, pool tühjad ja kõik. Aga poes müüdi üldse? Ilmselt müüdi ikka, jah. Tõesti ma ei mäleta seda. Ma mõtlen, kui mina noor olin, siis oli sisekumm, oli nahkul ümber. Jaa, sisekumm. Oli sisekumm. Ja siis tuli umbes puhuda, teise mingid paelad olid. Jaa, just. Ja see oli kinni niimoodi. Täpselt nii. Täpselt. Oli kinni. Tolle ajal oli ka juba. Jaa, oli. Ja see läks niisuguseks loperguseks ja lõpuks ta kuidagi, ta ei olnud nagu üldse palli. Jaa, täpselt nii oligi, jah. Nii oligi, jah. Ja siis... Aga siis nüüd lähmegi siis võib-olla siis 70-ndates, et kuidas siis nüüd juhtus selline lugu, et noored poisid, minu poisi vanused, kui vanad nad olid, üle 10 veidi? Ma räägin nüüd edasi, kui ma siis selle algkooli lõpetasin, läksin Tallinna 20-ndase keskkooli, aga seal ma ka juba tasapisisel mängida, mitte kogu mängu, sest ikka ta andis natukene tunda, hakkas valvutama ja nii edasi. Aga ikkagi sain mängida ja olin vajalik poiss. Ja kui ma selle kooli lõpetasin 54. aastal, siis läksin Tartusse õppima EPA metsamajandust. Ja võt seal ma sain juba täitsa mängida ja olin metsandusteaduskond, oli üldse Tartu kõige tugevam meeskond, see pärast seal oli kõige rohkem poisse. Mis aastatel see oli? See oli 54 lõpetasin keskkooli, läksin Tartusse ja 59. lõpetasin. Nii, vaat 59. lõpetasin ja siis jäin Tartusse elama ja töötama päris. Ja siis jalgpalliga ma seal enam ei tegelenud. Oopis oli mul seal väga, väga hea sõber Arne Heinlaid, väga kuulus. Tõstja oli ja tegeles kulturismiga. Ja tema kutsus mind ka. Me olime sõbrad. Kulturismiga sellel ajal? Kulturismiga, jah. Kulturism. Mina arvasin, et kulturism on selline üsna, üsna värske asi. Ei ole, ei ole. Oi. Oli sellel ajal oli juba olemas maailma kuulus mees olev Annus, kes siin võitis kõik ära, tal ei olnud siin vastased ja ta läks Soome ja ei Soome elama. Kas ta täna elab, seda ma ei tea. Seal oli parem raud, mida tõstis. Joo. Seal oli valikud suured ja nii, et ta oli nagu selle... Mis nende nimed olid, issand kuulsad... No see, ütleme, et kulturismi jätame nüüd... Jaa. Hakkame nüüd... Ja ma hakkasin sellega ise tegelema ja siis andsin trenni ka poistele. Oda nüüd, mis trenni? Kulturismi? Kulturismi trenni, jah. Aha. Olin tõstesaalis olid kõik vajalikud riistad olemas, ise ka tegelesin ja pärast andsin poistele ka ja minu kõige kuulsam trennis käija oli loomaaia juhatu, mis ta oli. Mis? Mati Kaal või? Mati Kaal, jah, Mati Kaal käis sinu üst trennis. Asso, et... Jah. No võt. Ja siis oli nii, et ma töötasin Tartus, see on uskumatu, kas te usute või usu, aga töötasin peaaegu ühe aegselt, aga kaks aastat kestis see, viie koha peal. Viie koha peal. Teenisin väga hästi ja ma olin Tartus üks esimesi, kes suutis osta, millele täitev komitee andis mulle ostuloa. Ja sain osta Laada, jah. Siguli. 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 Siguli.
Täpselt. No mul oli ka 01 esimene auto, see on hea auto. Ma olin Tartus 10 hulgas üldse. Ja 72 hakati neid tootma. Aga siis nüüd me oleme 70-ndates otsapidi. Kus see jalgpall siis samal ajal? Otsapidi, niimoodi. Ja Tartus ma töötasin 10 aastat, kuni mul perle sündis 71. aastal. 14. mail sündis meie perre Martin. Nii. Martin Reim. Tema on siis täna meil koondise treener, peatreener. Jah. Ja oligi niimoodi, et mina, aga mina, mulle juba pakuti Tallinnas väga head kohta. Kinokomitees, kus juures kinokomiteed, kui ma selle koha vastu võtan, siis ma saan nende poolt 4-ruhalise korteri Mustamäele. Ja ma sain, ma läksin sinna tööle, sain korteri. Nüüd... Eerol oli emaga ja Martin sündis seal ja nemad olid siis... Erol ei mänginud vist jalgpalli. Erol, noh, natuke ikka mängis, aga nagu vedu ei võtnud, et ei istunud. Martin hakkas kohe. Aga Martin, vaat, see on uskumatu, et kas ta minu geenid sai põhust, järsku sai messi geenid, kus messi sai, teate, kes on messi? Jaa, ikka tean. No võt. Ta oli vist 3 aastat jutti, oli maailma parim või viis. Ei, nad Ronaldoga vist Ronaldoga võrdselt. Üks on pikk, teine lühike, aga nad on enam vähem võrdselt mängijad. No aga nüüd enam ei ole, nüüd on serblane või... No jah, no ei tea, võib-olla ka jah, võib-olla. Eks tulevad uued peale ja nemad lähevad ju vanemaks kogu aeg. No jah. Jah. Ja siis, kui Martin sai 1-aastaseks, nad elasid Tartus edasi, meil oli oma korter, ma sain selle ehitada täitevkomitee kaudu. Ise pidin projekti tegema ja siis ehitati see ära. Ehitati 3 korterit juurde sellesse maja, kus ma sain Oru tänavale väga iluse koha peale. Ja ise töötasin täitevkomitees, olin ehitusinspektsiooni juhataja asetäitja. Viimased 2 aastat olin juhataja. Ja siis tuldi mulle, Tallinnast tuldi siis niukene, tulid kohe inimesed kohe pakkuma mulle, ma ei tea, kes mind sinna meelitas. Ma tean, oli endine arhitekt, oli. Üks arhitekt, kes Tartus töötas meie osakonnas. No täitevkomitee inimesi meelitati enamalt jaolt ikka kommunistlikusse parteisse, et kuhu teid meelitati? Jah, ei, mina pole sinna kuulnud. Ma räägin, kuidas sellega oli. Tähendab, mina, kuna ma lõpetasin EPA, siis mulle esimeses töökohas, ma olin majavalitsuse insener 2 aastat ja seal siis mulle pakuti, et noh, et kas ma ei tahaks parteisse asuda, ma ütles, et ei, natukene vara, las ma enne vaatan, mis mul saab üldse. Ja siis lõpetasin Tartu leninismi selle õhtukooli. Kuidas seda nimetati? Ei kujuta ette. Ei, see on partei leninismi õhtuülikool. Miks te sinna üldse pidite... Aga las ma räägin, ma olin nii kaval. Ei, me pidime lõvidest rääkima. Kohe. Ma olin nii kaval, et kui mul on see kodus isegi olemas see, et ma olen selle kooli lõpetanud. Ja kui ma tulin Tallinnasse, sinna kinokomiteesse ja suure korteri sain kõik puha, siis seal oli Anne Veski, kuulsa laulja, Anne Veski, praegune mees, oli siis partorg kinokomitees. Mis on nii, mul ei tule... See pole tähtis ka. Ja siis ma ütlesin, kuulge, aga mul on see olemas, see pilet, noh, et ma olen leninismi parteil, leninismi... Stalinismi ülikool ja kuidas seda nimetati tolla? Stalinismi ülikool. Olen selle lõpetanud ja teate, ja sellel ajal, just kui ma sinna tööle läksin, siis tuli
tuli vist Brežnev või kes see tuli sinna kompartei esimese sekretäriks tol ajal ja tema pani Nõukogude Liidus korra maksma, et enam ei tohi sundida inimesi parteisse, on ta ülemus või ei ole või ükskõik mis. Kas Russov? Võib-olla Russov, ükskõik, ma ei mäleta seda. Mm-hmm. Ja tema ütles nii, et mulle siis, et enam pole mul vaja, te ütlesite mulle korda ära, et rohkem ma teile ei ütle, et tulge parteisse. Ja jäin ilma sellest. Aga selle eest tekisid 78. aastal lõvid. Nii. Ja nüüd me jõuame pealkirja juurde. Ja et siis... Eesti jalgpalli fenomen on lõvid. Nii, lõvid. Ja kui me tulime Tallinnasse, siis meil oli jah see suur korter, et Martin, meil oli suur tuba seal, ta tunnistas ainult palli mängu ja hommikus rohtnud kogu aeg ja väljas oli, meil oli meie maja korteri kõrval oli vene kool, vene gümnaasium, vene keskkool. Ja seal noh, Martin käis kogu aeg väljas mängijas ja mina käisin ka temaga kogu aeg. Meil üleval korral või meie elasime kõige kõrgema neljandal korrusel, aga teisel korrusel oli Marko Kristal, kes oli ka. Ühe paraadna poisid, jah, just. Aga temas, noh, ja tuli ka pärast, tuli väga, väga, väga hea mängija. Ta ikka ka Eesti koondises. Ja siis niimoodi tuli. Ja kõrval Maija tuli mulle elama, kes oli ka Tartu poiss ja töötas Tartus. See suur Olumetsa perekond. Meie kõrval Maija. Ja siis mul oli juba olemas. Mul oli Martin Reim, mul oli Indre Olumets, siis oli veel seal veel kõrvalt siit ja sealt ma leidsin. Te panite mängijad. Siis oma hoovi peal? Jaa, oma hoovi peal panin juba jah, selle asja käima ja mängisime vene poiste kogu aeg ja vene poised putka alt üüdsid kogu aeg meile aktus. Aga te ise mängisite ka koos poistega? Mina õpetasin neid ka, aga vene koolis oli Joosep Katsev, kes on tuntud treener niisugune olnud siin ja isegi koondise juures on asetreener olnud ja siis vene poisid kogu aeg üldsid, mutku Martin Võhadi, puudes migraat jälle tahtsid teda ja Olumets ka, Indro oli ka, aga tõesti temad kahe kesi nii sobisid, nad oleks nigu sündinud selle jaoks, et mängida jalgpalli. Pärast. Noh, nad olid mõlemad koondises, olid keskvälja mehed niuksed, et neil oli aga väga raske. Aga kui te poleks neid seal utsitanud, kas nad oleks ikka mänginud? Jaa, aga kui me tulime Tartusse või Tallinnas elama, siis Martin oli ühe aastane, noh, mängis kodus ja kõik nii ja täna. Ja aga mina läksin kodulähedasse kooli. Mis see kooli nime oli? 44. Mustamäe gümnaasium. Mustamäe. Jah, mis ta nimi siis oli? Nüüd on Mustamäe gümnaasium. Mm-hmm. No Mustamäe kooli, siis ta oli Mustamäel. Ja läksin sinna tööle ja kutsusin need poisid kõik, kes juba olid nagu valmis, et läksime saali, saime saali kasutada väljakul ka. Aga need olid siis nüüd teie Oovi poisid? Oovi poisid, jah. Aga ja siis ma vaatasin, kui nad, vabandust, ei olnud Oovi poisid, need olid liiga noored veel, aga need olid Mustamäe kooli poisid, esimese klassi poisid. Ja võtsin need, valisin seal välja, tegin väiksed katsed, et kes sobib, kes mitte ja sain meeskonna ilusti kokku, nii et ja tegin, panin nime ka lõvid kohe juba siis. Aga need olid noored, aga kui nüüd Martin ja Indro ja need kasvasid juba 7-aastaseks, tulid kooli. Noh, nad olid juba valmis mängijad, need, kes mul juba olid, need olid vanemad, eks ole, need läksid edasi. Ma nendega tegelisin ka edasi. Aga kuna siis ma vaatasin, et kutsusin lihtsalt Ubakivi. Ma tean, et tal oli kuskil üks meeskond olemas, 4-5 aastat vanemad poisid. Aga Ubakiviga te tuttan teist noorem 10 aastat. 10 aastat, jah. Et saite Tallinnas siis niimoodi... Jah, Tallinnas. Kudagi, kuidas te... Aga ma otsisin ta üle. Ma teadsin, et tema on ainuke Eesti treener. Eesti treenerid ei olnudki teisi.
Aga mis siin toimus üldse, siis venelased möllasid? Muidugi. Venelastel oli absoluutne võim. Mitte keegi ei saanud nendele vastu. Ja Spartak on ja niisugused nimed ütlevad ka midagi, et Kalev oli ka. Ei, no vanade meeskond, jah, et Kalev ja Dünamo ja nende mänge käis ja ma alati vaatama. Seal olid Vene ja Eesti mehed segamini kõik. Aga seal olid, kes seal, oli seal tegijaid ka nagu liidu mõistes või kuidas see tase oli üldse? Tase oli päris hea, jah. Ma mäletan isegi, et meie poisid oli see Tallinna Dünamo või kes see võitis Leningradi Zeniti ükskord. Noh, mul on nagu meelde jäänud, aga ausalt ma hästi ei mäleta, aga ma nägin seda mängu. Ja seal olid mõned mängijad, kes, ma ei tule nimed annab meelde lihtsalt, no Lembit Rämmal ja Olev Rämmal ja oh jumal, Kuller, Kesa. No niisugused mees, olid mängijad, keda ma mäletan, me käisime vaatama soovi. Aga nüüd teil oli see noorte sats? Ja, noorte sats. Ja ma leidsin Ubakivi ja siis Ubakivi ütles, et kuule, need poisid on tõesti, ma kutsusin teda vaatama, et vaatame. Palju siis poiss oli juba? 11 matsi oli koos? Ubakivil oli üks vanem grupp juba, et kui meie poisid olid 7-aastased, siis need olid juba 12-aastased. Mõtsnik ja väga kuulus hea mängija Ott Mõtsnik ja Kõmper ja noh, väga hea meeskond oli. Ota siis 7 ja 15 aastased olid ühes satsis? Ei olnud ühes satsis, minul olid 7, aga need olid 15 aastased, aga ma leidsin Ubakivi üles, et tema annab nende vanemate poistega teeb trenni. Ma kutsusin vaatama oma kooli, tule vaata, kuidas mängijad. Ta oli, issand jumal, millised poisid. Ja siis ütles kohe, et kuule, nüüd teeme nii, ma saadan oma poisid Mustamäe ja Eesti koolidesse valima häid mängijaid. Ja nemad läksidki, ta saadiski igal poole. Ja poisid olid juba ise, mängisid väga hästi, nad olid ka Eestis juba tuntud, hakkasid ka vene poisse võitma. Aga noh, mitte väriselt nii, et kogu aeg ei olnud üle, aga enam vähem juba said hakkama. No jah, see oli see aeg, kus oli see vastasseis, sest ma elasin Stroomi rannas, meil oli ka Oovi peal jalkas, oli ikkagi see rahvuste vaheline, aga samal ajal ega me ei kakelnud, me ikka mängisime jalkat. Jah, ei muidugi. Kuigi, noh, muidugi mitte sel tasemel, aga... Mina mängisin ka noored vene poistiga, poolt midagi äda, sest et kui sa oskad mängida, kui vene ja kui poisid sind, noh, tahvad ka sinuga mängida, siis minul oli niukene. Mul istus. Aga kuidas see lugu siis hakkas arenema? Ja siis poisid tõid, tegime, meil olid ka saalides trennid ja siis kutsusime poisid. Iga pois pidi tooma 2-3 mängijat oma koolidest, kus nad käisid. Ja meid olid, mul on kodus isegi see tabel olemas, kes tulid katsetele. Aga te ainu isikuliselt korras, et te katsed või... Need vanemad poisid tõid, neid 7-aastased, eks ole, kes olid esimese klassi poisid teistes koolides ka. Õismäel ja Mustamäel ja siin ja seal. Lasnamäelt ei toonud, sest seal olid rohkem vene poisid. Lasnamäge eriti ei olnudki veel tolla ajal. Mis? Lasnamäge alles... No jah, ei olnud, jah, aga kaugemalt lihtsalt ei võtnudki, tahtsime seal Mustamäe läheda, et ise edasime seal ka, eks ole, et seal võtame. Ja siis me saime teha katsed koos Ubakiviga tegime, seal olid mitmed alad, kuidas poisid aru saavad ja hakkama saavad. Selle asjadega kasvusel lõuga tõmbamine oli kõike puha ja piskad palli õhku, katsusid palli peatuda kohe. Siis oli juba tunda seda, et on mingisugune tekimas mingi kooslus, mingid vendi, kes oma vahel nagu väga hästi klapivad. Me tegime siis meeskonna ja kaks. Esimene meeskond, tugev meeskond ja teine oli noh niukene... Tuubel. Ja siis kutsusime nad trenni ja vanemad olid täitsa nõus ja hakkasime pihta sellega. Nii et... Meie tegime, esimene koht oligi see Mustamäe gümnaasium. See oli staadion siis? Staadion oli väljas, aga kehvakene ja väike, aga saal oli ka väike, aga asja ajas poisid olid väiksed ja nad said asja trennida.
ja siis ja nendega tegelesid ka need Obagi vanemad poisid ka tegelesid. Näiteks mina olin peatreener, näiteks osadel, eks ole esimese Obagivi tegeles rohkem nende suuremate poistega, vanemate poistega. Ja mina noorematega. Ja no ja siis, kui 2 aastat olime ära teinud, siis hakkasime juba mängima vene poistega. Ja see oli siis millal, 70. keskel? No see jah, ma mäletan, kui me läksime Tartusse ja vene poistega mängima, me saime 7-0 peksa. Aga sealt me saime väga hea kooli, mis mooli tuleb mängida, sest me vene poistega enne ei olnud üldse mänginud. Kas Eesti poistega? Mis seal erinevust oli siis? Kiiremad, tugevamad, natuke vanemad ka olid ja kõik. Aga meile pakuti seda. Ja siis pool aastat hiljem oli täpselt sama meeskond Tartust, kellelt me siis peksa saime. Mängisime Raplas ka kuskil, ma ei mäleta, kus kohas, Öösaalis mängisime. Ja siis me võitsime. 6-5 või midagi niimoodi ühe väravaga võitsime. Juba palju väravaid löödi. Jaa. Aga siis oskasime juba väravaid lüüa. Ja vene poisid olid ja nende treener oli nii üllatunud, et mida te olete teinud, mida te sööte joote, et nii hästi oskate mängida. Aga siis oligi niimoodi, et juba sellel ajal olid meil välja kujunenud juba väga head mängijad. Kas te võtsite eeskuju kuskilt? Tollal ei olnud niimoodi, et vaatad internetist mingeid asju, et kuidas keegi mängib? Ikka vaatasime. Internet ei olnud, et polnud ju vaadata kuskilt. No internet ei olnud. Telekast siis tuli hoki. Jah, telekast tuli hokid ja Et kus te selle nagu eeskuju üldse saite võtta? Minul oli imede meeskond, mida ma vaatasin ja ma sain vaadata ka kuski, ma ei mäleta, sinu ema juures vaatasime telekat. No kui me Tartus olime, vaatasime Ungari meeskond, see oli maailma eestel, ta oli kõige tugevam meeskond, tema esimene maailma tolle kõige kuulsam mängija oli Ferenc Puskas. Mis aastal? Ferenc Puskas. Ja see oli nüüd? No 60. aastal kuskil seal niimoodi. Või. No jah, 60. 70. 80. nii, võt siis hakkasid. Oota, Ungari põrutas kogu aeg siis oli hästi tugev sel perioodil. Jaa, Ungaris oli Puskas ja No need nimed, hindukate või mis ta no need nimed ei olegi võibolla nii tähtsad, aga et kuidas see, ikka mind huvitab see, et kuidas te nagu selle lõvide pundi niimoodi, et kus see tuli see, et ja. Nad nagu niimoodi klappisid, et kui teil eeskujusid eriti ei olnud kuskilt vaadata. Ei, aga me tegime väga kõvasti trenni, me üle päeva tegime trenni, talvel saalis ja pärast ja väljas lume sees Komsomoli staadion, teate kus oli Komsomoli staadion. No see, kus praegu on pilvelõhkujad ehitatud majandusministeeriumid ja kõike puhas, see sinna on ehitatud. No Tõnismäed, seal käisime trennis kuu aeg. Suvel, kui vihma sadas, siis oli porine kõike puha ja niisugune, aga meil olid hirmsad tingimused lihtsalt, mis praegu viga on. Ja räägime ikka sellest ajast, siis olid poisid, kui vanad nad olid ja palju neid oli ja mis siis täpselt toimus? Et 7 aastased hakkasime peale ja hakkasime 7 ja siis noh, ja hakkasime jah võtma osa Eesti meistrivõistlustest ja juhtus niimoodi, et see oli 81. aastal vaat Venemaal Nõukogude Liidus hakati tegema suurt väga kuulsat turniiri Korzhoni mjatš. Nahkpall. Jah, nahkpall, Korzhoni mjatš. Ja esimene turniir oli Ivanovos, see oli Moskva lähedal kuskil, sõitsin Moskvasse rongiga ja seal siis mingi selle suure elektrirongiga Ivanovosse. Ja see oli siis Nõukogude Liidu meistrivõistlused, noorte? Jah. Nõukogude Liidu, no ja koos on nimelt, seda võid nimetada ka. Ei, ma mõtlen, kas seal oli üks vanuse grupp siis või? Jah, see oli esimene annusklub, meie poisid olid siis 11-aastased. 81.
79 oli kahe, 10-aastased olid siis. 10-aastased, 80, Martin sündis 71, me poisid, 71 sündinud. Ja 81 olid, Ivanovs olid need Nõukogude Liidu. Oota, Lõvid on ametlik andmetel 78 sai alguse, nii-öelda, kui ma vaatasin järgi, et meeskond Tallinna Lõvid, ja. Et aastast 1978. 78 alustasime, jah. Ja, et ja. Siis olite kolm aastat juba, olid ja, Lõvid, just. Olid trennid. Ja, ja vaata, sellel ajal, ja kuidas Ivanovus sai, kuidas me saime selle loa, aga me võitsime ära. Siin tuli teha niukene asi. Kõigepealt tuli võita oma kõike kodumeeskondi. No Tallinna meeskondi kõike, me oleme Tallinna poisid. Mis? Kui palju neid umbes olid olla? No sama vanad, 10-aastased. Ei, kui palju neid meeskondi oli? Oi, vene meeskondi oli palju, ja, aga jaotati ka ja nii edasi kõike. Me võitsime kõiki, kes oli. Võitsime oma alagruppi ja siis oli järgmine oli vabariiklik turniir. Tartu, Pärnu, siit, seal, kõike poha, kus oli. Jälle võitsime. Ja saime õiguse mängida Võtsali Valnovas. Aga mul selline küsimus, miks te võitsite? Miks me võitsime? Ja. Aga ma räägin teile kohe, milles oli küsimus. Vot sellel ajal juba jälle, ma pean jälle ütlema, mida noh, kõige rohkem ma pean oma poega, kui ta oli kapten kogu aeg, selle pärast, et ta võitis need katsed kord ja mis see asi, et tal olid ubakivi metoodika oli žonglöörimine. Sa pidid oskama palliga žonglöörida igat pidi. Peaga, õlgadega, sisekülgedega, väliskülgedega, pealsetega, põlvedega. Aga teda süüdistati selles, et ta sõna otses mõttes piinas seal mingi seltskonna läbi, et need ei jaksanud enam poisid tahtsid liikuda. Seda teha ja oskasid, nad olid... Aga mingi seltskond ei pidanud vastu, siis ei mahtunud sõelast läbi. Nii-öelda. Ei ole olnud niukest asja. Lõvidel ei ole niukest asja olnud, ei ole. Nad tegid lõpuni, aga ma räägin edasi. Ja. Nii. Ja võitsime ka selle Eesti mängud ära kõik, eks ole, kes seal olid vaatsadega, mul ei ole meel. No siin on... Aga võitsite kõik ära. Ja, siin on ja, selline ja. Raamat, mis te enne mulle andsite, et see on siis... Siin on kõik see, see on... Selline... Ja siis, ja teate, ja Ivanovus, mis seal oli, seal me tulime eelviimaseks, võitsime ühe mängu ainult. Seepärast need vene poisid olid ikka olid, noh, olid kiiremad, tugevad ja peale selle. Peatume veel korra, tähendab, Ivanovas oli esimene liidukad, esimene nahkpall, kus te osa võtsite ja seal osales... Kõik Nõukogude Liidu vabariigid. Ja... Moskva, Leningrad olid eraldi, noh, oma etteks ole, Moskvast oli Moskva võitja, Leningradi võitja ja ülejäänud liidu vabariigid. Kõik võtsid osa. Nii, ja esimene aasta te seal laineid väga ei löönud veel? Ei löönud, aga ma nüüd natuke räägin. See oli siis 91. aasta. Ja. Ei, oota nüüd 80. 81. aasta. Nii. 82. aastal oli samuti kõige tugevam. Noh, vahepeal olid Eesti meistrivõistlused kõige puha, me võitsime kogu aeg. Me ei kaotanud enam vene poistele. Me 10 aasta jooksul ei kaotanud vene poistele. Aga ikkagi ma ei saa aru, mis nad ei teinud üldse trenni või? Kes ei teinud? Venelased, noh. Miks nad ei teinud? Aga kuidas te võitsite siis kogu aeg? No võitsime. Ubakivi või? Ubakivi oli niivõrd kõva treener. Ikka poisid pidid ka ikkagi kuidagi tahtma seda asja. Ma ei taha öelda, aga me olime suvel, olime Villandi järve ääres, olime laagrites, jummal hoidku, mis seal kõik tehti. Songlööriti, poisid olid ringis ja pall pidi käima, mööda pead, jalga, kõik palju kordagi tohi maha kukkud. Kes seda veel teeb? Aga kui kukkus, mis juhtus? Ei, no siis... Kätte kõvastad? Ei, siis võeti uus harjutus, mingi uus. Mis veel? Villandi järve äärest lähevad trepid üles, eks ole? Villandi linna, jah, trepid. Ja. Trepidest mindi, keksiti ühe jalal ülesse. Nii. No, ja, ja siis tasapisi lojult tuldi alla, lihtsalt raportid jalad pehmeks, eks ole. Teine ring, teise jalaga, vasaku jalaga, jälle hüppati üles. Aga kui palju seal treppe on?
ma ei mäleta. No, ma tean, palju seal on, praegu seal Viljandi folgemad veerevad alla. No aga see on nagu teine nii, teema. Siis oli niimoodi pidid minema, üks oli turja peal, no paarimest turjal ja jooksid ülesse. Ja teine kord läksime tagasi jälle, siis vahetati jälle, eks ole. Mm-hmm. Võt niisugused rasked harjutusid olid. Siis läksime väljakule ja siis hakkasid need žonglöörimised, igasugused. Algul iga üks tegi üksinda, mis seal tuli teha. No ma võin siin näidata ka. Ei, no, aga, tean, neid, ütleme, et, aga te ju neid pele ja neid mänge, kas te neid nägite? Muidugi nägime. Kes televisioon kandis üle neid ka siis? Või kus te vaatsite? Pelemänge, no siis oli telekad juba vist. Ei, ma mõtlengi, et kas neid kanti üle? Joo, alati vaatasin, jumal võid, siis oli. Teate mis, see oli hea aeg sellepärast, et siis ei olnud neid kuradi mobiile. Praegu on kõik kurad kogu aeg vahivad mobiile kurad. Lihtsalt jumal, ma ütlen. Klubi mänge vaadatakse, ma tean. Ja. Siis on praegu on ka niimoodi, et ma olen Viimsis, eks ole elanud. Kurad käin ringi seal, kurad minu vanad poisid tulevad vastu. Niin kui mind näevad, kohe võtta taskus mobiili. Ei näegi mind üldse, ei taha tere öelda kurad. Aga võt. Võt nii. Aga jõuame nüüd sinna tagasi, et tähendab, et alguses siis ei läinud hästi, aga siis ma nagu olen aru saanud, et siis hakkas kohe minema. Jah, hakkas minema. Järgmine aasta, siis 82. aastal oli samasugune koosone mäts Tbilisis. Aga mis oli Tbilisi? Grusiinased olid tollal Nõukogude Liidu ühed tugevamad. Gruusia meeskond, Tbilisi Dünamo ja kõik need olid ääretud head mängijad. Noh, tihti peale panid Moskva Spartakile ära ja Dünamole ja KSK-le selle suurele armee meeskonnale ja puha. No võt, ja võt seal me saime ikka väga kuulsaks. Me ei võitnud seda, me jäime kolmandaks. Aga, vaadake, ma ei mäleta. Kõva tulemus. Jah. Seal oli niimoodi, et me olime nii kuulsad poisid seal, et meil siin raamatus on ka sellest, et üks Gruusia maadleja, kes oli mitmekordne maailmameister maadleja, see hakkas veel järgi käima ja ütles, et noh, me koju pidime minema noh, pikka maad niimoodi ära, eks ole, siis tema meid autoga viis kogu aeg, aga siis lubagi vii keelas ära, et ei tohi nii teha. No miks ta keelas, et peab jooksma või? No jah, no, jooksma, aga lihtsalt jah, ta ei tea, no võõrad mehed ja kõike puha, aga talle lihtsalt nii meeldis, et mul on pilt ka seal sees, kus poisid istuvad tema põlle kahekesi. Et see üks asi ja siis mis veel? Mis seal veel oli? Ja siis, kui me, noh, mängud jäävad mängudeks, me seal kaotasime ühe mängu vist ja ülejäänud võitsime, aga seal oli üks puhkepäev oli. Ja sellel puhkepäeval siis Martin ja Indro hakkasid žonglöörima. Ja nad vastamisi žonglöörisid palliga. Peaga kõik, kes võttis põlvega või millega vastu ja žonglöörisid vastamisi. Ja Gruusia poisid tulid karjuma, ütlema, et mine kutsu oma isa, ema. Kõik kutsusid oma isad, emad, kes ja teised treenerid vaatama, mida need Eesti poisid oskavad. Grusiinid ei oskanud seda. Sellepärast me saime neile vastu, meie poisid olid nii võrd tehnilised. Aga miks grusiinid ei olnud, kui nad olid nii tugevad? No võt, ma ei tea, miks ei olnud. Peale selle olid seal katsed, niimoodi, või, no sel samal päeval, niimoodi, kui oli vabal päeval, siis tehti nii kui mööda, tähendab, kepid olid pandud maha, eks ole, ma ei tea, kas 10 või 20 või nii, ja nende kepide vahelt pesid triblama, eks ole, läbi. Ja tuleme siis teise keppi peal tagasi, andma teisele poisile ja see tuli ka niimoodi. Me võitsime kõik,
kõiki meeskondi, kes seal oli. Tähendab, teil oli tehniline... Niivõrd tehniline meeskond. Võt, see oli Ubakivi. Aga kokkumäng pidi ju ka olema, sest... Kokkumäng oli ka hea. Ikkagi... Kokkumäng oli ka hea. Meeskonnamäng. Aga grusiinid, ma pean ütlema seda, grusiinid olid lihtsalt tehniliselt kiiremad. Jookse kõike poha. Aga palli valdamise tehnika oli meil parem. Aga kuidas see siis oma vahelise, noh, et kumb siis võitis? Korda me kaotasime Gruusiale, raamatus on siin, ma ei mäleta, kuidas meil oli. Raamat on jäädud, kes 1-0 kaotasime. 92. aastal siis Olev Reimi poolt kirjutatud raamat, ja. Et Lõvide lugu. Ja. Et siin on siis need asjad. No jah, need on, ma käisin ju kogu aeg kaasas, noh, minu loodud ja kõik puhama oli, noh, omiks rõhtlen nende koos. Aga kuidas siis ikkagi, nüüd, mind huvitab see, et mõne aastaga tekis, ei millestki tekis selline ja. Tšempionide meeskond. Ma räägin veel üks asi, seal oli väga põnev asi, Gruusias oli seal. Tuli meil finaalmäng, väga põnev mäng, vist oli grusiinidega. Ja poisid pidid minema magama. Enne mängu, et õhtu on mäng, eks ole, aga enne peale lõunad viisid minema puhkama. Aga poisid kord ei viis, nahe, sest juttu kõike puha. Ja siis Ubakivi ise läks noh, neid iilima, kurat vaatavad sala ja kurat poisid on üleval ei maga keegi. Ja siis äratas nad üles, nii, ja nüüd mägedesse. Öösi? Mitte öösi, aga päeval ikka. Ei, ja vist oli ikka... raamatus on, ma ei no, okay, ja, nii, olegi võibolla, ja läks mägedesse. Siin oli kuskil pool kilomeetrit maad. Me olime mägede vahel, oli see üldse see suur tegemine seal kõike puha ja, või oli vähem maad. Aga mägedesse ja seal ehitati gaasitrassi, ümmarguselt torud. Ja need olid niimoodi, et nad olid ühendatud, mitu sõra meetrit olid neid. Ja Ubakivi andis käsu, väga halva käsu. Selle eest ta sai minu käest ja kurad me läksime nii tülli kurad kohad. Pidid ühes otsas sisse minema ja teises otsast välja. Nii. Ja torud ei olnud nii, et see on, seljad olid kõik kriimustatud ja küünanukid ja kõike puha ja läbi siis seda ära. Ja miks ma olin kuri? Aga minu poeg oli kapten kogu aeg meeskonnas. Tema kapten läheb kõige ees. Nii, ja kui seal on kurat madu sees, eks ole, aga pärast mulle öeldi, see grusiin ütles mulle, ma rääkisin selle grusiiniga, selle maadlejaga, see ütles, aga kuidas sa võis seda teha, seal on maud käivad puhkamas seal, maud. No ja ega Ubakivi ilmselt ei tea. Võt, ei teanud, võt. Aga... Ei maksa seda rääkida. Jää, ei, no muidugi, no, võt... aga õnneks ei olnud. Ei olnud. Ja muidugi ma tülitsesin tema, et kurat, ma ei tea, mis ma oleks teinud, kui ma tuvalis kurat. Aga lähme nüüd sinna tagasi, kuidas nii äkki niimoodi? Ja ma ei mäleta, kas see oli sellepärast, et me grusiini selle kaotasime või et nad ei maganud. Ma ei mäleta seda, siin on kirjus selles asjas raamatus veel. Mm-hmm. No, aga ühe sõnaga meil läks seal hästi ja meid väga, väga usaldati ja vaadati võttu ja kui poisid käisid oma treenereid kutsumas, mida need oskavad teha, siis Martin ja Indro Olumets kahe kesis on klöörisid pool tundi, nad võtsid kella pealt aega, pool tundi, pall mitte kordagi maha ei läinud. Ja kui vanad nad olid siis? No umbes. 11. 11. No, siis oli 11. Ja pool tundi? Pool tundi. Ja kui palju on oma vahel kaugus oli? Ma ei tea, kui palju, aga lihtsalt peaasjad pall maha ei lähe. Ja ma mõtlengi, et see on pool tundi niimoodi teha. No see jah, nagu ja ma räägin, et poisid ja kõik tulid vaatama rahvast nii palju ja kõik ja teiste treenerid käisid vaatama, et noh, Ubakivi võis uhke olla, et kurat, mis on keegi teine ei tee järgi. Aga mis siis Ubakivi nendega tegi, et nad niimoodi tegid? Või? Aga noh, treenides olid kogu aeg kui iga trenn hakkas peale songlöörimisega, kes saali uhse sisse tuleb või statkale esimene asi kohe võtab palli ja hakkab vaatama, kui palju ta suudab palli õhus hoida. Kui läheb maha, siis on kõik. Siis liigud palliga ringi ja teed ennast noh nii jooksuvabaks. Aga see oleks huvitav, et just ütleme sellele
täna praegustele noortele, kes meid vaatavad ja kuulavad, et kuidas üks trenn niimoodi sellisel meeskonnal, kes niimoodi raketina taevasse sõistis nagu välja nägi? Teate, ma tahan teile öelda seda, et praegu on Eesti jalgpalliliit loonud Arte gümnaasiumis jalgpalliakadeemia. Ma täpselt ei tea, kes seal on ja kui palju neid on. Ja ma tahangi Pohlakule minna rääkima, et seda, et ma võiks minna nendega jutta ja ma tean täpselt, mida tuleb teha ja kuidas tuleb teha, et saada tõesti heaks mängijaks. Ja mitte heaks, vaid ka targaks. Aga seda siin praegu... Sa pead õppima. Aga paari sõnaga võiks praegu seda ju valgustada, et mida noored lapsed ise saaksid teha, et saada heaks mängida. Põhiline ongi tehnika žonglöörimine, sa pead oskama, et pall maha ei lähe lihtsalt. Sina oled palli omanik, kuidas võib teine mees palli ära võtta. Et lihtsalt tuimalt harjutada seda ja see ongi võti. Eila Gibraltariga mängus ma ei näinud, kuna täis mehed ja enamalt ei oska seda teha. Kuna täbi lausa. No ega mängu ajal keegi ei žongleerigi vist väga. Seda küll, aga see tähendabki, kui sa oskad žongleerida, tähendab see valdad palli igal pidi, igal poole paremale vasakule, mõlema jalaga täpselt ühtemoodiks ole, et mängid tas mööda lihtsalt, teed keha, petteid, kõike puha, lihtsalt jumal. Kas tollal oli jõumäng oli kuidas võrreld tänasega? Selline, kuidas seda nimelt, puki panemine, see maailm? No oli, jah. Oli, et sai neid kaarte ikka jagati või... Mm-hmm. Ja siis ma tahtsin veel ühte A. A järgmine aasta oli see Korsani metsas Tallinnas. Ja kuna lõvidel on nii hästi läinud, siis lihtsalt spordikomitee ütles, et teeme, et lõvid täna ei võta osa. Las tulevad Lasnamäe poisid. Mis mõttes, et see oli kolmas aasta seda? Kolmas aasta, jah, et lõvid on näitanud, et... Esimene aasta nad said lakki, teine aasta nad olid head ja kolmas aasta öeldi, et ärge üldse mängi. Jah, las teised ka proovivad. Ometigi meie võitsime jälle koha peal ja üle Eesti ja kõike poha. Aga öeldi, et las vene poist ka proovivad. Nad tulid viimaseks. Nii ja mis siis juhtus? Mis siis juhtus? Midagi juhtunud. Midagi juhtunud. Lasnamäe poisid ja kurat, mis teha, mis mina tean, mis nad seal tegid. Aga ma istusin spordikomitee esimehe kõrvalpingil, ma mõtlen, mis ta nimi oli tol korral, ja ma kuulsin, kuda tema hakkas siis selle turniiri korraldaja, ta istus selle korraldajaga kõrvuti, hakkas see turniiri korraldajaga pahandada, et kuule, mis sa arvad, kas sa tegid ikka hästi, et kutsus, et sa ei lasnud lõvisid mängida. Praegu ma oleks võinud oma kodus, oleks lõvid pidanud võitma kord. No aga muidugi oleks. Ja, no, aga me ei saanud. Ja poisid olid nii vihased, kurat, läksid. Ja me enam ei vaatanud nende mänge, vaatasime veel, neil on jäänud veel üks või kaks mängu, aga me läksime ära Viljandisse järveäärde, kurat, puhkama ja trenni tegema lihtsalt. No aga see, ma loodan, see viga parandati ruttu ära, et edasi nad ikka... Nii, ja siis oli neljas kord. Oli see Korsani mäts Užgorodis. See oli Ungari piiri ääres. See oli, Užgorod on nii lähedal Ungarile, et ma läksin, üks kilometr maad edasi ja astusin aha küll piiri. Ma olen Ungaris käinud. Aga seal ei olnud siis mingi piiri vahele? Mis? Seal tollal ikka oli ju piir ometigi. No mingid piirid. No nad olid ju siis sotsialistlikud riigid ja kõike puha ja... Ja siis, ega me Ungaris ei käinud, me olime Užgorodis ja seal olid Ukraina meeskonnad ja kõik Nõukogude Liidu. Ja kuidas seal läks? Ja seal läks meile jälle hästi. Kas neljandaks tulime vist või kolmandaks või ma ei tea. Aga seal oli niisugune asi. Et tuli sinna üks meeskond, ma ei mäleta, kes see oli, milline, me pidime nendega mängima, aga nemad ei tulnud kohale, Armeenia vist, aga ei tulnud kohale, või ei jõudnud kohale tulla. Ja siis,
Ja siis me oleks pidanud saama, kuna võistkond ei olnud kohal, mängu aeg on, teda ei ole, peaks olema kaotus. Ja. Aga seal olid niisugused kohtunikud. Ei, no, kui ei tule võistkond kohale, mis see kohtunik siin teha saab? Niisugused kohtunikud, kelle armeenlased ossid ära. Toho. Ja seda saadi teada. Nii. Ja mina helistasin Tallinnasse komsomoli komiteesse, ütlesin, et mis te nüüd teete kõik ja et näete, et meid need kaotust ei saanud, aga ma ei mäleta, mis seal raamatus on täpselt olla. Ühe sõnaga, aga meil rikkudi tuju õudselt ära, seal tehti nii palju valesid ja et kohtunikud olid seal, kes tahtsid raha teenida, mängijate kas treenerite või... Lisalt aitsid sula raha mingi kilekotiga kohtunikud. No ilmselt. Et tolla ajal juba käis selline... Ja siis oli veel, et seal samas oli mingisugune mäng, väga tähtis mäng, kus oli niimoodi, et meil... ma pole seda lugen kaua aega, kuidagi oli niimoodi, et meile tehti kaotus ühe sõnaga, kuidagi moodi tehti mingisugune, kuidas? See oli seal Uskorodis. Uskorodis. Ja me olime jälle väga vihased ja et meid tõmmati sealt alt nii teiste võistkondade treenerid kui vot seal oli kuidagi niimoodi, et isegi ma nägin, et meile pandi kaotuskirja ja ma läksin treenerite ruumi, kus olid ka kohtunikud ja seal joodi šampust ja siis ma ütlesin. No, aasta oli siis 83. Brežnev oli siis täie hooga tegutses, et see siis eriti eestlased ei olnud väga populaarsed liidus. Ja siis ma helistasin sealt Uskorodis Tallinnasse kohe, et spordikomiteesse ütelda, et mis teha ja ei osanud midagi öelda, mis teha. Katsuge rahul olla, et saite sõita, saite mängida ja kõike puha, et aga alati ei ole. Alati ei saa niimoodi või naabodi olla. Nii, aga siis kuidas... Aga ausalt öelda, mis veel on nii Gruusias, nii Ivanus ja seal Uskorodis, igal pool olid meie vastastel vanemad poisid. Aga kas ja seda ei vanuse grupid olid? Vanuse grupid, jah. Aga kuidas seal sai? Ma ei tea. Neid ka siis? Kuda... Ega neil passe ei ole olnud, ma ei tea, mis moodi. Meil oli alati õiged vanused ja pannud kirja. See vormistati ära ju Eesti enne Sveis. Eks ole meie meeskond? Nii pidi igal pool olema, aga kui me läksime, mina treenerina, läksin pärast pesema. Kurat vaatasin, meie poissel pole mingit karva veel kurat, eks ole, aga need on kurat karvased täitsa kurat. Ja siis ma mõtlesin, mis teha kurat. Kirjutasid komsomolikomiteesset. Jaa, ei, no ma Tallinnas rääkisin kõik, aga ega ma seda ei saanud. Seal õgin. Aga no põhimõtteliselt teil... Mäng ju ikkagi oli hea, eks? Jah, mäng oli hea. Ei, nuudjugi, me saime hästi mängida, saime hea, nii et me pärast ikka kuule, pärast, mis siis pärast juhtus, kui meil läks seal hästi, kõik teadsid, mis me suutsime teha. Mis oli siis? 87. aastal läksime Helsingi kapile. Tolle ajal oli Helsingi kapid palju suuremas ulatuse tugevamad, siis olid kurat brasiilased, tsiillased ja kõik, kes seal olid ja väga palju meeskondi. Aga mis teil oli siis U16-17 või kuidas? U17. Ja võtsime selles vanuses osa ja me võitsime nii, et meile löödi ainult üks värav. Mängisime seal 7-8 mängu. No siin on sees. Ota, kas see oli see 74
väravat lõite ise ja teile löödi paar tükki ainult või see mingi väravate vahe kuskilt jooks läbi? Väravate vahe oli mingi, jah. Mingi päris suur. Jah, oli. Ja teine aasta võitsime jälle osa, 2 aastat noorematena. Võitsime jälle Helsingapi. Aga mis siis oli? Teised, kõik olid teised 2 aastat vanemad, me olime nooremad. Jälle võitsime tänu tehnikale kõik ja noh, lõime ära. Kes seal osalesid Helsingi kapil? Kui suur võistlus oli? Mis noh, me mängisime näiteks esimese mängu Brasiiliaga ja võitsime. Oho. Jah, võt ongi, seal on sees. Võtta, see oli siis, Helsingi kap oli siis ülemaailmne. Ülemaailmne, jah, ülemaailmne. Lõuna-Ameeriklased, kõik Euroopa ja jalgariid. Euroopast, igal pool, kõik, kes tahtsid osa võtta, võtsid. Oota, mis te peksite itaalasi, prantslasi, hispaanlasi, kõik? Ja. Aga seal olid mitmes vanuses, eks ole, mitte ainult. Me olime kõige vanemas selles, kõige vanemas klassis. Ja. Võitsime 2 aastat järjest. Aga teine aasta... Me olime 2 aastat vanemad, tähendab, 87 olime 16-aastased ja järgmine aasta oli, pidime olema 17-aastased, aga või kahe. No, ühe sõnaga me olime nooremad tükk maad ja ma tahan öelda seda. Et see oli noh, niisugune asi, et Mart Poom, meil oli viimane mäng, meil oli finaalmäng, kes selle mängu võidab, on Eesti kapi võitja. Aga me võitsime. Mart Poom oli... Kellega te mängisid? Mis? Ei mäleta, kellega viimane see finaal oli? Okei, vahet ei ole. Jah. No nii. Ma ei mäleta, kes oli, aga ma tahan öelda, et Mart Poomil oli kõrge palavik. Mm. Kõrge palavik. Ja siis, mis see kõrge palavik on praegu? No kõrge palavik on 40, 39. No temal oli 40 palavik. See on uskumatu raamatus, on kindlasti sees. Ja ma helistasin Tallinnasse emale, küsisin, kuule, mis teha? Aga Mart tahab väga mängida, ta ütleb, et ma ei anna alla kurad, ma mängin. Lihtsalt võttis ennast kokku. Aga teine väravaht oli ka olemas ikka, ju pidi olema. Oli küll, aga see kartis kurad, no finaal mäng, issand. Kartis? Muidugi. Ütles, ma ei julge. Kes sai Poomile vastu, Poom? Ei, no seda küll, aga ikka taas ju mängija tahab mängida, mitte ei karda ometigi. Kuule, Poom ise ja ema andis loa, ema andis loa. Peaasi, kui ta elama jääb. Ei, no ma mõtlenki, et see on selline enesetapu missioon, et minna 40 palavik. Võttis penaltid ära ja mäng lõppeski viigiga ja tuli penaltid. Ja temal tuligi, ja kuule, ja vist mängus oligi niimoodi, et teine väravaht oli seal, et ta ei saanud, aga kui tuli see penaltite asi, võt siis Poom võttis, ütles, et me ei usaldanud seda teist poissi ja Poom ise... Tahtis minna ja ma ruttu elistasin Tallinna ja ema oli nõus, noh, saad aru nii. Poomist on raamat tulnud, seal on see sees ka kõik. Ja see on päris julm mõelda väravaht, et seal on ju vaja reaktsiooni kiirust ja hüppama ja et see palavikuga. Ja Poom võitis, ühe väravaga võitsime. Ühe väravaga ja mis siis edasi sai, et nüüd olid 2 Helsingi kappi võitnud. 2 Helsingi kappi võitnud. Nõukogude Liit hakkas juba lagunema. Jah. Niimoodi, et mis siis? Aga siis läksime laeva peale ja laev sõitis kohe Rootsi. Mis kapp see seal oli? Rootsis oli ka kapp. Kotja kapp. Mis, kes aga seal oli? Kui seal, suur see oli võistlus? Aga seal me olime nii palju väsinud või kudagi noh, et olime teisel turniirilt, eks ole ja... Ja siis seal me nagu võitsime küll mitu mängu, seal paistis väga Risto Kallaste sai seal oma noh, niukse, et parim mängija turniiril peaaegu või noh, niukene. Tema oli seal, tuli väga vanalt tuli tal. Kes tollal maailmas olid nagu üldse need põhitegijad, suurte, ma mõtlen, no, nagu tänasel päeval, noh. Jah, no seal oli ikka Brasiilia ja Argentiina ja Venema pole olnud. Aga eurooplased? Aga Euroopas olid
Hispaania ja Portugal. Hispaania, Portugal, Itaalia. Itaalia kõige rohkem oli maailmameister. Itaalia, põhiliselt Itaalia. No, Itaalia, Brasiilia, Portugal ja Hispaania. Aga nüüd, kui nüüd see vabariik peale tuli, et siis vist tekis mingi selline segane olukord. Aga siis või... oli veel, et... Aha, jah. Ja järgmine aasta, see oli 89. aastal kutsuti meid just Saksamaga mängis Helsingin kapile. Nad said meid seal teada. Ja kuule, ma ei mäleta, võibolla isegi me mängisime Saksase sõprusmängu. Ja siis nad said meid, kuskil on kirjas ka see, et nemad arvasid, et nemad õpetavad eestlasi, aga tuli välja, et vastu pidi. Oda, ma mõtlen praegu vanuse peale, et see on 18-aastased umbes. No jah, olgu. Et juba vaks, et täist kasvanud. Ja tead, meid kutsuti Ida-Saksamaale. Siis oli Ida-Saksamaa ja Lääne-Saksamaa, eks ole. Ida-Saksamaale. Sõitsime bussiga. Meil oli ühe poisi isa, oli Salvo see transporti juhataja, pois ka mängi pealt palju. Salvo oli see teas, mis tegi kelke. Ei, ma ei saa, et kuulajatele noorematele. Bussiga sõitsime läbi Läti, Leedu, läbi Poola, Ungari vist ja kuidas see Saksa... No Saksa TV-s jõudsime, Saksa TV piiri peale, no seal oli piiripunkt oli kohe. Me saime ilusti mööda, saime ja sõitsime Berliini. Ja Berliin siis võeti meid hästi vastu, söödeti, joodeti, ilusad töökohad, või need elukohad olid ja kõike puha. Ja mängisime seal, ma ei tea, ka mitu mängu me mängisime, see on, võitsime kõik mängud. Ja kõik meeskonnad võid meist vanemad. Aga Bundes, no okei, see Ida-Saksa. Aga Ida-Saksa sportlased, need olid ju... Väga kõvad olla. Väga kõvad. Ja eriti naised ja õudsad, vaid siis võeti seda keelatud aineid. No siis olid naistel, olid Ida-Saksa naistel. Naised võitsid, kerge õhustikus igal pool võitsid. Need surusid naistel käe maa, nii et paugus. Saksa TV oli niukene, selles mõttes niukene omamoodi räpane riik kohe lausa. Kõik sportlased olid täitsa, maailmarekordid tulid seal. No see oli kõvast see Saksa TV-st kõik. Aga siis Saksa FE liitvabariigi, no ma ei tea, kes... nemad mängisid ka vist turniiril seal TV-s, mis ma ei mäleta. No 89 juba lükati müür kummuli. Jah. Aga me nägime veel müüri. Meie ajal olime, me vaatasime seda müüri ja nägime ka, kuidas... Ei, see oli 90 veel püsti isegi. Ma käisin tõin veel tükki sealt küll. No jah, 89. Ja siis läksime Saksa liitvabariik ja seal... Oota, mis mõttes läksite? Hamburgi. Läksite, et kutsuti Ida-Saksa? Kutsuti, jah, ja viidi meid bussiga, meil oli buss olemas ja sõitsime, seal juhatati meid kõik, läksime sinna, mis ma ütlesin, mis... Hamburgi, jah. Aga põhimõtteliselt see oli ei olnud enne kavas siis või sinna Hamburgi minna, et võistlused olid Ida-Saksamaal, ma sain aru. Ei, Ida-Saksamaal mängisime sõprusmänge, seal ei olnud mingit... Sõprusmänge, jah. Ja siis läksime sõprusmänge pidama... Lääne-Saksamaale. No võt, sest nemad said teada, et me niimoodi oleme mänginud, kurat käisid vaatamas võibolla, nad said üle piiri või vaatama. Siis nad seal koha peal kutsusid? No, jah. Aga need ennem ei teadnudki, et te sinna peate lähtema? Ei teadnud. Ja mis oli viga? Ja me ütlesime, et meil ei ole luba sinna sõita, aga meile tulid piiri peale vastu ja öeldi, et neil on Moskva luba. Ja näitasid ka mingisuguse, me elistati. Ja Lääne-Saksa elistas Berliini, et Ida-Saksamaal mängivad mingid lõvid. Eks nad võivad meie maale ka tulla. Mõnes liigas ka natuke laame. Ja päris kõva. Ja olime siis ilusti seal, jah. Hamburgis
Kihvt linn oli seal. Aga kuidas mängud? Ja seal kõik ossime seal omal. Me saime nii palju raha sealt, kudagi anti meile tead selle heade mängude eest. Et mina ossin sinna, seal tomul suure kihvti raadio. Radioola niisugune kõik. Tuubelvaki. Jah, kihvt asi. Aga mängud, kuidas mängudega, kellega te mängisite? Ja seal ka võitsime kõik mängud. Aga kellega te mängisite? Mina ei tea, mis nende nimed oli. Kas need on ka siin raamatus? Ma ei mäleta, kas raamatus on neid nimesid või ole, aga mängisime palju. Igades Saksama. Ja see oli siis ikka, siis ei olnud veel, siis oli ikka veel lõvid. Lõvid, ikka lõvid. Lõvid olid lõpuni. Ikka. Need põrutsite Lääne Saksamaal, võitsite, mis siis edasi sai? No midagi siis tulime tagasi, sõitsime kaks ööd vist või noh, see meie buss oli ju, Salvo buss. Ja siis tead, siis oli niukene asi, et siis tulime koju ja mid või testi vastu, et näed, pikkavad poisid. Ja mängisime Eesti meistrivõistlust jälle, me ei kaotanud jälle kunagi. See oli ikka nii, kui karsid meid puha. Kas teil vastaseid üldse siis nagu eriti ei olnud? Eestis või? Üldse? Ei olnud. Kusagil? Ei olnud. Ma mõtlen, et nii palju kui siia maani juttu on olnud, pole kaotustest. Me võitsime kõik ja suured. Brasiillasi, sakslasi, soomlasi, venelasi, krusiinlasi. Ei. Eestis, ma saan mõtled, Eestis. Me tulime tagasi Eestisse, et Eestis me ei kaotanud enam. Ikka mujal ikka. Jah, aga Brasiilasi võitsime Helsingi kapil. Seal oli, ma ei tea, üks mäng oli, kas esimesel aastal, teisel aastal oli esimene mäng Brasiiliaga. Ja me võitsime. Martin oli kohe esimesed kolm väravad kohe korraga. Siis kolm väravad Brasiilia? Korraga, jah. No järjekindlalt, noh, lihtsalt lõi. Siis see Brasiilia. Järjekindlalt. Jah, noh, juhtus niimoodi. Et tema lõi, seal oli Toomas Krõm lõi ja kõik. No, me võitsime Brasiilasi päris kas 6-0 või midagi niimoodi ja siis Brasiilas. Aga brasiilaste treener oli, noh, me räägime Eisen Kapis nüüd, eks? Brasiilaste treener oli kuulus Brasiilia mängija. Mul ei tule meelde ta nimi, raamatus on ta nimi, et ta oli nii ja mis ta ütles? See oli vist jah see, kui nad võitid see, et vanemas, et kas need poisid ikka on õiges vanuses ja ma ei tea, mis moodi. No ei küll. Aga mis siis juhtus? Siis terve maailm teadis seda korrat. Meid kutsuti Dallas kapile. Dallas kapile. Aga neil on hoopis teist moodi see maailm. Neil on see jalgpalli maailm ju teissugune. Noh, ei olnud. Tallaskapil peeti kogu aeg jalgpalliturniire, noorte turniire. Kes seal osalesid, et mis osa maailm? Seal osalesid näiteks leedulased, siis oli seal Eestist veel inglased olid. No põhimõtteliselt üle maailma oli. Jaa, üle maailma, jah. Aga seal oli ka... Ma ei mäleta, kui palju, noh, seal oli ja oli, läksime sinna, siis elasime mitu päeva Washingtonis. No. Ja see oli veel Nõukogude Liidu ajal? Ja oli. Ja, et siis oli, saite reisida? Ja, sõitsime lennukiga. Aga kes see siis... Vahetati rublasid teile, sest ei olnud ju klubi, kuidas tolla see klubi? Jah, me saime jalgpalli liidust, ma ei tea, mis mingisugune $100, ma ei mäleta. Sõnaga, jah. Aga noh, siis meiega kippusid kaasa paar kommunisti, kes arvasid, et me jääme järsku Ameerikasse. No, need ei olnud vist kommunist, need olid rohkem niiks KGB mehed võib-olla. Jaa, oli. No jah, need olid kõigil. No, nad valvasid meie, et me aga siis juhtus, et läksid Ameerikasse peituva kuskil, ma ei tea. Oli ju tolla ajal vist midagi niukest. No. Ühe sõnaga meid valvati, no. kõvasti valvati. Ja. Aga kuidas mängud läksid? Aga mängud läksid niimoodi, et me ikka võitsime mitu tükki. Ei, esimeseks me ei tulnud, kolme hulka ka ei tulnud.
kas olime kuuendad või järsku või midagi niimoodi. Siin on sees jälle, ma ei mäleta. Aga mulle see Tallas õudselt meeldis. Ma käisin näiteks John Kennedy haua peal. See oli mitte Tallasest ta tapeti ju. Ja me käisime seal majas. Ma käisin selles toas, kus see... Oswald teda lasi. Oswald, jah. Kui lasi. Kui lasi, jah. See on siia maani suure vandenud. Ja vaatasin, seal oli, see oli see kamber, kus ta sinna läks, see oli tellis puru täis ja kõik nii kodagi, ta peitis ennast selle taha. No nii oli räägitud, seal oli kirjutatud ka niimoodi kõike puha. Mm-hmm. Et see aga Washingtonis käisime tema haual käisime ka. See oli ikka väga, väga kihvt mees. Ilus. Nii, aga nüüd siis, ja kuidas nende lõvidega nüüd edasi läks, et Tallases käisid ära? Tallaskapil jah, käisime ja siis sõitsime, kui Tallaskap sai läbi, siis sõitsime, mis pagana koht see on, sõitsime 100 või 50, palju kilometrit sõitsime sinna läänerannikule, kus oli meri. Mis koht see oli? See oli väga, väga tuntud koht, kus olid sõjatehased ja seal näidati meile kohe näiteks, kus ehit tanke, kus seda teist ja kolmandat. Ja see oli Maryland. Maryland on ikka idaranniku poole. Ja. Ei, see oli... No vahet ei ole, et... Jah, vahet ei ole. Raamatus on see olemas seal. Et sõitsime sinna ja seal mängisime sõprusmängu ühe meeskonnagi, kes oli meis nagu meestega, sõjaväelastega mängisime. Ja võitsime neid. Ja muide, Saksamaal ka mängisime sõjaväelastega ja võitsime neid sõjaväemeeskonnadega. Tuleb meelde. Aga nüüd peale Ameerikat, et tulite tagasi Eestisse, ja, et mis peale siis Ameerikat, toimuma hakkas? Siis hakkas juba niimoodi, et see aeg hakkas lihtsalt, ootas oli 90. aasta, aga 92. loodi juba Eesti rahvuskoondis. No ja siis, millal Flora oli? Ja siis lõpetasime lõvida aja ära. A miks? Miks? Ja. Aga nad olid juba mehestunud. No aga klubi teha... Aga läksidki... Kes läks? Näiteks Martin läks tööle, ta läks tehnikaülikooli õppima, eks ole? Ja siis läks sinna, kuhu ta läks? Soome, jah. Soome läks tööle maailma kõige suuremasse paberitehasesse. Aga jalgpalli siis sellal... Ja mängis seal, tehase meeskonnas mängis. Jah, aga teenis seal palju ja tuli tagasi, ostis omal korteri. No see oli see aeg, jah. Jah, see aeg nukene. Aga samas siis ta oli, tegi tehnik või seal ülikoolis väikse vahe ja kui tuli tagasi, siis pani järjest kohe, nii et lõpetas ära. 2000. aastal lõpetas tehnikaülikooli. Aha. Tehnoloogia insener. No jah, siis on amet olemas, et, aga no praegu on tal muidu muud tegemist. No jah, ei seda küll, aga... Aga jah. Aga see, et... Ega ma tean seda, et ega Eesti rahvuskoondise treenerina kaua vastu ei pea lihtsalt, et sellepärast, et praegu ei ole see meeskond tugev. No vanad juba kurat, siis peab hakkama välja vahetama, siis tulevad tüli kurat. Aga kes siis nagu, või kuidas, seal Aivar Poolakust me ei pääse nüüd mööda ega ümber. No jah. Et kui nüüd tekis vabariik, siis hakkas... et mingid tuuled teises suunas puuma või? Noh, kui jah, kui tuli see... ma räägingi sellest asjast. Olid lõvid ja tulid need suured Vene-Eesti vahelised tülid, eks ole, mitte Moskva, aga Eesti-venelaste need. Ja siis Eesti meelsed ettevõtted ja vene meelsed ettevõtted, eks ole. Ja Eesti meelsed ettevõtted kutsusid meid Ubakiviga enda juurde. Need oli 8 tehast, olid omavahel kokku lepidud, et lõvid on nii kõvad poisid, me ehitame nende korraliku spordibaasi.
see on Kopli randa või Kopli, mitte Koplis, aga mis ta nimi on? Paljasare. Mis? Ja ma ei tea, no, et ma tõesti... Et paneme rahad kokku ja ehitame Lõvidele korraliku spordibaasi, kus on suur saal, kus on ujula, kus on arstipunktid, kus on magamiskohad, hotellid, värgid, kõik. Ja vabal ajal anname nendele välismaalastele ka, eks ole. Et sa, ja, viie ja nelja väikse väljakuga, ühe suure väljakuga. Nii. Väiksel väljakul saab treeni teha, suur väljakul võistlusel siis. Nii, seda ei ole no, ei sellepärast, ole. Et mis tuli. Aga Savisaar kirjas kõik. Kirjas perse. Jah. Aga mis ta moodi siis? See, pas, seda Eesti salli. Oda, aga Poolakule ta andis ju pappi, et ehitada see Lilleküla staadion. See oli ka Savisaar. No jah, see oli. Et mis siis juhtus? Ei, tema, aga sellepärast, et minul läks see asi nässu. Mina ja mind pandi salvusse tööle. Mind kutsuti, ma olin ehitaja selle, ma olin siis tegelikult Eesti ravimitehases, farmaatsiatehases tööl, 16 aastat. Ja tulin sealt ära ja ma tahtsin noh, sellega tegeleda, et mina hakkan projekteerima seda. Mm-hmm. Noh, ma tundsin seda tööd ja Tartus tegelesin selle asjaga ka. Ja siis ja Poolaku ema oli Salvo tehases oli majandusjuhataja või pea väga suur tegelane. Kogu aeg teie ülemus siis nagu või? Mis? Teie ülemus siis või lihtsalt kolleeg? No oli jah, ta käis minu osaga või selle kabinetis, kus ma seda tööd tegin ühe raamatupidajaga koos. Noh, aga siis mina võtsin tööle ühe kõva poisi projekteerija, kellega ma sain tuttavaks maaehitusprojektis, seal ka töötasin 9 aastat. Et kes käis Ameerikas õppimas projekteerimist arvuti teel. Täitsa arvuti ees ja mõtkel laseb seinu siia sinna uksed aknad kõik. Jõle kift oli vaadata, ma nägin, kuidas seda tegi. Ja siis tuli järsku see Eesti riik lagunes või mis juhtus siis, eks ole kõike puha ja siis see suur see... Oot, aga ikka ma ei saanud aru, et need 8 tehast, neil oli ju raha, ja. Et need tahtsid ehitada selle asja. Ja mis moodi... Aga siis... mina projekteerisin ja nii. Mul oli projekt, oli juba projekti algprojekt, või niisugune esimene staadium oli nagu valmis. Ja ma käisin tehase direktoritega seda kooskõnastus. Kõik oli ilus, tip-top, pidin minema siis juba tööstusprojekti, et need hakkavad nüüd maja ehitama või tegema maja ehitusprojekti. Seal Salvos tegime selle eelprojekti nii-öelda. No selge, nii. Ja see oli mõeldud, et Lõvidele oma spordi just. Ja öeldi ka nii, et need hakkame välja üürima, siis saame raha ka, eks ole. Nii, ja mis siis vahele? No ja siis Savisaar saatis kõik kuradile. Ei, aga mis see Savisaar puutub teha see nende, ega Savisaar käs see raha või oli? No aga Savisaar sai ka mingit raha kord. Kuskil ta oli, minu teada ta oli... Ta oli linnapea. Siis ta ei olnud veel mingi linnapea. Ei, ma mõtlengi, et mis ta üldse asjasse puutub. Ta oli kuskil suur tegelane kord, nii et... Et suhtis nagu asja nagu nässu jah, ma ei tea täpselt, kus ta oli ja mis ta oli, aga ühesõnaga tema vedas alt. Ta oli jalgpalijuht, jalgpalliliidu president. Ah soo. Jah. Ja tema ajas kõik laiali. Aga mida ta siis asemele pakkus? Mitte midagi. Ja siis oligi Lõvide surm. Ja siis meie hakkasime mööda Euroopat ringi käima. Käisime siin ja seal põhjapool kuskil Belgias või Islandiga ka mängis. Islandil ka, jaa. Island on omaette fenomen. Jaa. Et kuidas teie nagu näete, see on nüüd muidugi teema täiesti. Sellest on siin sees ka. Ei, no aga vaevalt sellest on, see raamat on kirjutatud 92. aastal, aga see, mis praegu Islandiga seotud. Et ma mõtlen, et kuidas teie seda fenomeni
Ja, no, et mille mis, tulemus see on, see ei tulnud ju, saanud ju tulla tühja selles, kohal. Seal ei ole ju nii palju maad, et ehitada kuskile väljakule, väljas väljakule, eks ole, et seal on noh, palju, palju vette ja kõike puha ja sajab palju ja pime on palju ja kaua ja kõike puha. Aga mis ehitati? Ehitati, praegu pidi olema seal 300 jalgpalli saali. Seal on umbes nii palju inimesi. Mis? Ei, ma mõtlen, et seal on kuskil 300 000 inimest. Aga, kõik, aga jalgpall on number üks. Jalgpall on number üks. Aga kui ruttune nemad see... mängima õppisid, et enne kui nad nagu seal MM-il või aga silma paistid? Aga lõvid mängisid siin ka, kui on, ma ütlesin, see Komsomoli staadioni porine ja jäine ja kurat ja kõike saali ei olnud, ei antud. Jumal hoidku, kuidas meie nägime algul vaeva, et trenni teha. Aga Vubakivi tuli sellega toime, ta sundis tegema, kõik tahad saada siis kõik. Ja ma räägin, et poisid käisid trennis, lõvid olid niuksed poisid, nad ei läinud keegi ära. Sellepärast, et aga siis ei olnud, praegu on need mobiilid kurat kogu aeg, ma räägin, et praegu on niukene jama kohed. Kui ma bussiga sõidan, kõik räägivad poisid, jalgpalli poisid ka. Kui ma sõidan Viimsist linna, vaatan, kuidas, mis nad teevad. Kogu aeg, täitsa jama, mulle... Aga te olete ise nüüd Martini jalgpallikoolis, olete juhataja, et... Ei ole juhataja, ma olen praegu olen, võt, Martin nüüd pidi mind laskma lahti, see ma olen nii vana juba. Valandab. ja. Aga ma aitan teda lihtsalt Martinit selleks, et mõni treeneri peaks sellega tegelema seda, sellepärast, et ma rohkem kõnniks. Aga kas mõni Ubakivi on nagu paistab silmapiiril ka, kes neile poistele? Ei. Millegi pärast Ubakivi, kui siis, muide tema oli ju, esimene treener oli see, mis ta nimi oli, kui 92. aastal loodi Eesti rahvusmeeskond ja lõvidest said sinna, no ma ei tea, 10 on poissi. No, 10, kõige rohkem poissi. Ja. Aga muidugi kokku oli neid palju, seal on sees kõik sellest asjast. Ja siis see... Kura, mis ta nii nüüd issan jumal kuulus treener, oli esimene rahvuskoondise treener ja tema võitis ka kõik lõvid vastu, kõike puha. Ja siis ta oli 2 aastat oli rahvuskoondise ja järgmine 2 aastat oli Ubakivi Eesti rahvuskoondise peatreener. Ta oli 95, mingi selle 92-3 oli see ja siis 4-5 oli jah Ubakivi. Ja siis tuli see... Aga mis praegu, ütleme, kui nüüd see Viimsis on see spordi nii-öelda asutus, jalgpallikool, ja. et kas nüüd seda traditsiooni seal kantaks edasi mingil moel ka? Noh, antakse küll, aga eks Viimsis ole ka niuksed inimesed, praegu keegi ei luba. Ma olen Martiniga seda rääkinud, et mis sa arvad, taheb naerma, ütleb isa, siis ma poleks ühtegi poissi, kui keegi ei kannata niukest treening pinget välja nii kui oli Ubakivil. Sest ta oli ikka tõesti, ta nõudis väga palju ja poissid kuulasid ja mängisid. Sellepärast tulidki nad niuksed, nii kui nad olid. No kuidas on võimalik, kui vene poisid võitsid kogu aeg enne rõvisid pidevalt Eesti poisid, ükski meeskond ei saanud neile vastu. Aga me võtsime nendelt võima ära. No, ja kuni lõpuni, midagi teab on. Ma tõesti olen uhke selle üle, et see oli minu näpunäide, et teeme ära. Sellepärast mina nägin, milleks on Martin võimeline, kuidas ta vene poiste hulgas, vene kool oli kõrval, eks ole, vene treenere kõike puha ja Joosep Katsev, noh, ka kuulus treenere kõike puha ja tema andis vene poistele trenni ja tema ka nägi, et mis see Martin seal teeb. Aga mis ta oli vähem range kui Ubakivi või milles asi? Puras? Kas ta oli vähem range kui Ubakivi, et milles no, ikka, asi? Jah. No ega tema noote treener ei olnud, ta oli vanemad, või meeste treener, ta oli, issand juba, mis selle esimene treener, näed, no nii. Ei, no need nimed ei olegi võibolla praegu ja. Nii tähtsad, aga mis siis ütleme täna, praegustele noortele 10-15 aastat, kuidas, mis nüüd nendele? Nüüd ma Henriga sõitsime
autoga siia, siis ma rääkisin, et kui ma pidin nüüd siia tulema, ma mõtlesin, et noh, see, sa rääkisid, niin kuin, et mõni poiss on ka siin või niimoodi. Et, oli jah, aga ta ja, ei saanud. Jah, et, et asi on see, et, et ma tean, mida ma pean rääkima ja kuidas rääkima ja mida pead tegema, et sa saaks väga heaks jalgpalluriks ja teiseks, et sa oleks ka tark jalgpallur. Noh, nii kui on Vassiljev praegu. Mm-hmm. Vassiljev on keskkooli lõpetanud õbemedaliga, Martin lõpetas kõik 4-5 ei olnud ühtegi 3 olnud ja see tähendab, et tarkus on ka. Kui sa oled tark, Vassiljev ongi kõige tähtsam, et ta on pealõikab ja ta annab alati õiged söödud õiges kohas. Aga nüüd ta no, seal Poolas löödi minema 8 aastaks. No, 2 aastat oli mängid poiste meeskonnas kuskil. Nii et ta pole trenni saanud teha, sellepärast tal praegu ka ei istu hästi. Aga nüüd ta on jälle siin ja nüüd paistab, et ta natukene rahuneb ära. Aga ta on ikkagi vana, nii et kui ta veel 1-2 mängib, siis rohkem ta ei saa lihtsalt. Mis see vanuse piir on kusin 3-5 kanti ja kõigil spordi alaga? Noh, mõni on ka rohkem. Martin oli ka 37 vist, kui... Ei, ta 35-ndalt lõpetas mängimise, aga tema lahkumise... Eesti koondise juurest oli 37, seepärast, et... Mängi on lahkumise. Jah, et millal me Viimsis tulime, mis on juba, mis oli 2005 me tulime Viimsisse elama. Ja 2007, jah, Martin lõpetas. Nii et kui vana ta siis oli, nii ta oli, et tegi lahkumismängu omal, eks ole, et oli tema mitu viimane. Mängud, et ta mängis ikka mingis peaaegu 150 mängu rahvuskoondides. Martin või? Jah. 157. 157 on ikka päris ja, palju. 157, jah. Jah. Ja ma mõtlengi, et... Ta oli siis, kui ta 157 mängis. Siis ta oli Euroopa rekordimees ja 1,5 aastat oli Euroopa kõige suurema mängude arvuga. Aga praegu on ta vist 6. või 7. midagi nii. Noh, teised tulevad järgi. Ja. No jah. Ei, ma just mõtlen, et mida noortele poistele, et ma vaatasin, mul oma poiss käis jalkatrennis ja see noh, ei ole seda... Nendel seda, noh, millest teie siin praegu rääkinud olete, et, et ühtepidi ma saan aru, et ma ise ju kasvasin ka Nõukogude Liidu villastavates tingimustes, et siis oligi see trennis käimine, esiteks ta oli tasuta, ja, teiseks ja, noh, ja. Midagi muud nii, ei olnud teha. Ja, et, et kõik Elmar Saar oli see esimene treener. Elmar Saar, Ubakivi oli teine. Okay. Elmar Saar, jah. Et ma mõtlen, millega motiveerida neid tänapäeva poisse, et nad ei oleks seal mobiiltelefonis, vaid et nad käiks jalga trennis. Ja ei tea. Et mis see võiks olla, et mida neile siin nüüd saate lõpu? Mina tunnen, et ma ei suudaks, mina võtan uusi poisse vastu, kõik aastat olen mina võtnud Martini jalgpallikooli. Kui palju seal on trennis läbi käinud? Oi, no trennist on läbi ja neil on praegu kuski 400 õpilast praegu, jah. Ja 10 treenerit just. No siis on huvi ju on olemas. Ja ei on, huvi on, jah, ja huvi on. Vene poisse on ka päris palju ja teisest rahvusest hoopis grusiinlasi ja igasugused. Ja ma olin treener, 2 aastat ma nüüd ei ole treeni annud, aga mul ei jää poisse nimed meelde kõik. Kui juba vaatad niimoodi... Ei, ma mõtlen, teie vanusest 2 aastat pole trenni annud, et 2 aastat tagasi jooksite mööda väljakut või? Noh, vana treener ikka jookseb, eks ma olen rohkem paigal, aga juhatan ja millistan. Ja... Aga treenerid on tänaval mitu ka, et enam ei ole nii, et on üks treener. On küll, jah. Meil on isegi tüdrukud on 40, umbes 40 tüdrukud on ja seal on... Oi, ma pean uhkustunud, ma olen 3 tüdrukut, kes on Eesti tipud praegu kõige paremad mängijad. Elisabeth, siis on see tüdruk, kes lauluvõistlusel tuli 6. Inger Fridolin.
minu õpilane, ta oli minu... Ta mängib jalkat. Teda laulmas kuulnud, et ja, ta päris hästi... Jah, kui ta laulis, siis tema ka küsiti, mis sa veel teed, millega tegelikult ütles, et Martin Reem jalgpalli koolis treener. Aga minu ajal, kui ta tulis, ta oli kuskil 10-aastane ja siis oli 2 aastat tegelisin temaga, siis andsin teistele üle jälle kõik. Ja siis on veel üks tüdruk, see on Floras. Tema nimi on Ketti Õunpuu. Ketti Õunpuu. Ja ta oli poiste grupis. Kui ma läksin Florasse tööle, kui ma läksin oma põhitöökohast, läksin pensionile, siis Pohlak kutsus mind kohe oma kooli, kuulet, et sul on nii head tegelased olnud, noh, Lõvide näol ja mul olid Mustamäel, veel olid meeskond nimega Mustamäe ja sellega ka tegelisin edasi, aga läksin Florasse ka. Ja siis seal esimene grupp, kellega tegelesin, olid 97. aasta poisid vist või 8. või, aga Ketti Õunpuu. Ja ta oli ainukene poiste grupis. No kuidas sa ei olnud tüdruk poiste grupis, ma ei saa aru. No ma räägin, ta elas seal selle võimla kõrval ka, 23. koolis või mis kool see oli Mustamäel? No see pole tähtsa, aga kuidas sa ei olnud tüdruk poistega jalgkaadrini ja, ühes? Vaat sai, ma räägin. Ta oli väga tark tüdruk. Ta oli peenikene ja niisugune kõik ja pisikene ja peenikene kõik, aga väga targalt mängis. Ot oli antud, tüdruk oli antud. Ei, aga tüdrukute meeskonnas saab ka targalt või naiskonnas saab ka targalt ja, mängida. Miks? Aga poisid teised, kes seal grupis olid, ma tõin kogu aeg ketid eeskujuks jälle. Õppis nii palju... Ja võistama ei lasta ju niisugust sega meeskondi või lastaks? Ei, noh, ega ta kohe ei läinud, hiljem tulid ju naiste grupid ka, eks ole? Ei, need on eraldi. No võt, jah, aga 2 aastat ta käis minu juures ja siis nii, et Martin tegi filmis seal, noh, tehnika alaselt ja siis tüdrukuna tuli, just Ketti tuli. Oskas ka songlööelite ja kõksida, nii et... Aga muidu ma vaatan, ma saan sellest jutust koorub välja see, et teil oli väga hea nina just leidmaks mängijaid, ja, kellel on potentsiaali. Ja nüüd teil on soov seda sama asja teha veel ja taata minna kellegile rääkima, aga mis... Ja. Selle kohta ma ütlen nii, et tuli mõtle peale endaks meie sõrakord, mis ma tahtsin öelda. Tahtsin seda öelda, et... Ma rääkisin Endrile ka autos seda asja, et kui me siia sõitsime, et tulin selle peale, et Pohlak, jah, minu, kui ma tulin Viimsisse tööle, siis Pohlak palus mind, et kas sa õhtut ei saaks käia uuesti, et neil on gruppidest vaja leida andekaid ja perspektiivikaid. Võt nii tuleb jagada. Andekas see paistab kohe silma. No see on, ma ütlen kohe ära selle. Perspektiivikad on see, et ta lihtsalt võtab aega palju ja võib-olla ta hilineb selle andekale jõuab mõne aastaga järele. Neid oli Lõvitulgas ka. Risto Kallaste näiteks. Martin Indro olid kord üle pea kõigis niimoodi ja Lembit Rajala ka kolmekesi. Aga Risto tuli 4-5 aastataks aega, kui tema tuli nendele järgi, oli ka pärast oli väga kõva võis. Ja teised ka seal. Krõmm, Toomas Krõmm ja taga on nimed ka. Ja siis ma mõtlesin, autos rääkisin tal, et ma mõtlesin, et ma räägin Pohlakule, et kas ma ei võiks minna sinna. Arte gümnaasiumis on loodud nüüd Jalgpalli Liidu akadeemia ja sinna võetakse kõige andekamad poisid. Kõige paremad poisid gruppides ikka kõik ja noh, kas andekad või perspektiivikad või niuksed. Ma ei tea, nad on, ma pean sinna minna vaatama, kes seal on ja kui vanad nad on ja mitu klassi see neid on, kas on kõik ühes vanuses või on mitu vanust ja kõike poha. Aga ma tahan Pohlakul öelda, Pohlak teab, et ma seda oskan, et ma läheks sinna kas kord nädalas või kuus või ükskõik, aga lihtsalt lähen pean nendele ühe loengu.
ühe tunnise loengu, et mida nemad peaksid tegema, millal rõhku panna, mida pead tegema, et saada heaks mängijaks, tugevaks mängijaks, kiireks nii edasi. Ja et sa oleks samal ajal ka väga tark. Ja siis ma saan eeskuks tuua mõned poisid, kes oma tarkusega löövad läbi. Vassiljev on siin praegu number üks. Aga mul oleks ütleme, selline küsimus siin, et hakata otsi kokku tõmbama. Selline konkreetne küsimus. Mm-hmm. Kas on reaalne selline asi, et Eesti teeks midagi sarnast, nagu tegi Island mõned aastat tagasi? Aga praegu, võt, viimases jalga, on juba ajakirjaks oli jalga, seal on sees see asi, et Pohlak nüüd ütleb, et see akadeemia poist on absoluutselt kõik võimalused, neil on psühholoog on seal, kes nendega tegeleb ja kõike poha, no psühholoogilise ka, et kuidas saada jaoks mängijaks ja siis on kõik treeningvõimalused. Jalgpalliliidus on ju see suur hall, eks ole. Need halle tuleb juurde, seal on väiksem hall ka ja kolmas ka veel ja nüüd tuleb Martini jalgpallikooli juurde ka. Nii ma saan aru, et te olete optimistlik. Ja, just. Et Eesti just. Jalka on jälle tõusu teel. Peab tulema, jah. Ainult, et mul on kahju see, et ma peaks ka vanematega rohkem suhtama. Mina varem suhtesin, eriti kui ma Floras olin. Kogu aeg vanematega suhtesin. No, vanemad tulid alati mulle appi ja kui me sõitsime kuskil turniirile, maksid oma maksud kinni, kõiki alati olid kaasas ja aitasid mind. Mina tegelesin ainult treeninguga ja poistega, mida oli vaja. No jah. Aga vabal ajal siis... Võibolla nüüd, kui vaatavad meie saadet, siis ja. Saavad teid üles otsida, kellel on küsida targemaks saad selles valdkonnas. Ja. Seda küll, jah. Sest... Ja siis ma ei ole nüüd viimasel ajal teinud, aga varem mina hakkasin, kui ma 2005. aastal Viimsisse tulin, ja 2007. aastal ehitati see, Martin lõpetas jah siis oma mängimise ja siis Viimsi vald tegi talle ettepaneku, et tule tee oma nimeline jalgpallikool ja meie ehitame sulle väljaku. Martin oli nõus, paari kuuga oli valmis. Paari kuuga. Päris hea. Kõik masinad olid ja see oli niuke koht, ma mõtlesin, et sinna küll ei ole võimalik ehitada. Issand juba, mis seal olid paju põõsad, kui nad jube niisugune soina ala, niisugune kole koht oli. Aga ilus ja kunst muru sai kohe peale ja kohe see mängima hakata. Ja. Aga loodame, et sealt siis kasvab lõvidele ja vääriks järelkasv. No jah, miks mitte? Ainult, mis ma tahan selle kohta jälle öelda, et vanemad, meil treenerid, noh, Martin on öelnud seda, et ta ei saa mitte iialgi hakata nii tugevat trenni tegema, nii poisse sundima kui jubakivi. Aga poisid ei läinud, sellepärast mitte keegi ei läinud ära. No jah, selles mõttes on küll ajad muutunud, ega nii, noored et, on... Ja, on... ja ma olen nüüd ka rääkinud lihtsalt vanematele kõike puha, et neil üldiselt läheb hästi, nad mitmes vanuses ikka võidavad siin ja Viimsi poisid. Tähendab 400 poissi ja 40 tüdrukud. No selge, et jääme lootma, et mobiiltelefonid surevad välja ja lõvid kasavad peale. No, et see olekski päris... Ja siin kohal siis osad kokku tõmmata. Ja. Ma olen küllalt vana ja muidugi mu naine muide oli päris pahan, et ma, kui te istasid mulle, et miks ma lubasin kõik, et vaata, milline sa ise välja, et mul on võt see. Ei ole midagi häda. Mina kutsun siin kõiki üles teie kõendust, et ma kes tahad teada. Ma tulin siia, ma võtsin oma proteesid ära, siis mul oli valus. Valus okay. Suhu panna. Kas kellegil on küsimusi? Mina tahaks küsida... Võta mikrofon, et siis läheb lindi peale ka. Ma tahaks nüüd küsida seda, et kuidas on teil need treeneri, ütleme, litsentsid või nimetused või palju neid selliseid... võimekaid treenereid on, ütleme, kes on litsenseeritud? No,
selleks on olemas arvutis, saab seda vaadata jalgpalli liidu noh, nimekirjades kõik, et kes on litsenseeritud treenerid. Ja headel treeneritel on kuidas seda nüüd nimetatakse, on kõige kõrgem litsents, mis üldse on, üldse spordis on. Et praegu hakkasid jälle ühed treenerid, noh, Martin tegi seda Inglismaal kuskil 20 aastat tagasi võib-olla, kui ta ise veel mängis ja kõik. Ja paljud teised ka. Aga nüüd hakkas Vasiljev tegema sellega, ma lugesin, et tema on ka nüüd... Tegema mida? Selles. Hakkab litsentsi taotlema. Taotlema? Jah, treeneri litsentsi. Okei. Okay. Treenerite litsentsi, jah. Mm-hmm. Jah. Ja. No selge. Ja. Aga mis... Oota, võta see mikrofon jälle, kui sa... Aga et teil endal on ju ka see treeneri litsents, eks ju? Kellel? Teil. Minul? Ja. Minul on kõige madalam litsents. Seepärast ma olin nii vana juba, et ma ütlesin Pohlakule, et ära jama, ma mind varsti võib-olla ei ole enam, et milleks ma hakkan nüüd kord. Ega ma ei hakka mingisuguseks rahvusmeeskonna. No meil ju treenerid tuuakse nüüd ju välismalt sisse ju ka. Jah, need on kõrgelt litsenseeritud treenerid. On nad head ka või? Kuidas? Kuidas teile, noh, professionaali pilgu järgi tundub, et kas oleks vaja, on see olnud õige? No nüüd tuli, vaat, meil on olnud kaks Eesti meelset treenerid ja neli välismaalast. Ja praegu, mul on see välja kirjutatud, ma ei võtnud seda kaasa, et praegu on Tarmo Rüütli ja Martin Reimil kahe peale kokku palju kõrgem, palju parem tulemus kui kõigil neljal treeneril kokku. Tähendab siis... võitud arv, ma ütleks nii, võitud ja viikid arv on suurem kui kaotuste arv. Ja Eesti, vaat siin ma alati mõtlen, kui õhtulehes on kuskil, õhtulehes on eriti jubedad, mul käib õhtuleht, et pahandavad jälle, no nüüd omme ka kindlasti on, miks Eesti ei võitnud nüüd 5-0 seda Gibraltari, umbes nii, et on sellised tegelased. Aga et ei saa, mitte kunagi ei saa Eestil olla nii, et Eesti võidab rohkem mänge, kui kaotab. Aga kui ta võidab, siis on 3 punkti, ta viiki mängib on 1 punkt, et kui on kaotusi, kui on võite ja viike rohkem kui kaotusi, siis on Eestlane nii. No jääme lootma, et nii läheb. Jah, nii peab olema, nii on Pohlaka mulle öelnud ka seda, et jah, nii on õige öelda, aga need kurad ja ajakirjanikud on nii sama, nii kui nad praegu poliitikat teevad. See on ikka täitsa jama. Oi õudelis. Aga ikka, lõpetame ikka rõõmsa tooniga, et tegelikult on ikka hästi. Jah, ei, võib öelda küll, et ei tohi öelda, et oleks halvasti. Ja muide, tüdrukud me mängivad hästi ja kui arvutist vaadata ka, kuidas tüdrukud mängivad ja naised ja täitsa tublid. Pärnus olid nagu vene tüdrukud rohkem, aga nüüd need on vanaks jäänud juba. Tüdrukud on vanaks jäänud. Piskarjova või mis ta nimi oli, õudselt hea mänginud. Me siin lõpetame juba niimoodi 10. ringi, aga niimoodi hästi lühidalt, et kuidas meie võõrleegionäridel läheb? Ma ütlen selles mõttes eestlased, kes välismaa klubides üldiselt, mis moodi hindate? Ma tahan seda öelda. Seda on kahju öelda, aga need poisid, kes mängivad, mida tugevamas klubis nad mängivad, seda vähem nad mängida saavad. Istuvad pingil, ootavad, kui pannakse mängu, siis on hea. Noh, Klaavan on nagu saanud, aga näed, viimasel ajal saatis see treener minema. Nüüd on Sardiin ja Saarel, mõtleb, et nüüd on hea. Ja muidugi ta uhkustab, et oi, mulle siin meeldib, seal on Sardiin ja Saarel. Aga mis seal Sardiinas viga on? Kuidas? Et lihtsalt, mis seal ikka viga on? No ei seda küll, aga ta oli Inglismaal, oli ikka väga tugevas koosseisus. Miks ta... Aga oli ta Liverpoolis või ma ütlesin valesti? Oli Liverpoolis, Liverpoolis. Ja seal ta oli ju hästi, aga ega ta ka väga palju mängis. Saksamaal ta mängis ka väga, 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 väga hästi. Aga see Sardiinias seal, ka nad on seal viimast tulgas. No jah.
nendel seal eriti hästi ei lähe. Aga Laavan muidugi on ka hea mängija, aga aastaid on ka palju juba, nii et ega teda kauaks ei ole. Mis teha? Katsuks ikka kuidagi, ma üritan seda positiivse tooniga, aga ikka tuleb, teha kauaks. Kauaks platsil ei ole. Sellega lõpetame. Aga, jah.